Ja mislim da bi sad bilo vrijeme da ja idem. Pa idite, ko vas drži? Ali Franjo, kako možeš? Ja sam previše dobro odgojen i ispod časti mi je da bi se ovdje svađao, ali ja vrijeđanje ne mogu trpjeti. Milostiva gospođo, klanjam se. Zbogom. Moj naklon... Franjo. Idite, hvala kaj vam nisam razbil gubicu. Vi bute mene učili. Fakin je. Kome ste to rekli? Vama, kaj mislite da vas se bojim? Otvjeli. Vi prostak neodgojeni. Fuj. Kaj ste rekli? Tata vam je prostak. Čuj, Mila, kad si već tu, šteli bi se s tobom porazgovarati o jednoj ideji. Ja, a kaj to, Franjo? Kaj ti misliš o onom Fuliru? Fuliru? Ne, mislim, kak se on tebi sviđa onak ko muškarac. Opet ti počinje s tim. Ti se ne moraš u to plesti. Pitam Minu kak se njoj sviđa. No, onda? Pa sad, kaj ja znam? On je zgodan čovjek. Zakaj ti to mene pitaš? Kaj ti on mora ti kaj spominjal, ha? Ja mislim da bi on bil dobra partija za tebe. Bolje ga nećeš naći. A veliš da si ga vidjela kod Jägerhorna? Je. Kaj? Tiš. Dva, mi sretni smo bili, z jednega peharčeka, mi skupa smo pili. U to ime živjeli. Daj nam još baš prizera. Meni prosim malo više sode. Prosim? Gosponu malo više sode. Je. Vrak te gluhi dali stvorili. Ja, kad smo već na tome, moram nešto reći, dragi Fulir. Vi poznate moju ženu, ne? Je. Milostiva je jako simpatična i fina. Drago mi da vam se sviđa. Ali znate, i Mina je jako fina ženska. Ko, prosim? Mina. Pa to je sestra od moje žene. Pa vi ste se upoznali s njom. A je. Imao sam čast. Čujte, ona vam je jako dobrostojeća. Pa nemojte. Onako u poverenju. Znate koliko ima na banki? Ja se čudim, gospodin Fulir, kako to da se vi niste do sada oženili? Ne pitajte. Rijetko čovjek u životu sretne ženu koju bi mogao obožavati. Pa ima žena koje su vrijedne da se čovjek u njih zaljubi. Samo to su obično skromne i ne tjeraju modu, pa ih je teško zapaziti. A valjda ćete i vi naći jednom onu pravu. Da. Ali ipak su rijetke one koje u sebi imaju pravu ljepotu i uzvišenost. Je, i ja tako mislim. Najvažnije je ono tu, unutra. Ja se zato nisam udala što naši muškarci ne gledaju na djevojci srce i dušu, već samo haljine, da oprostite, noge. Moram ići unutra. Kad ću vas vidjeti? Sada vam ne mogu ništa reći. Ali doći ćete opet, zar ne? Svakako. Za vas bi bio pribran učiniti sve na svijetu. Laku noć. Sanjite nešto lijepo. Isto tako. Laku noć. Laku noć, suseda. Laku noć. Što vi to radite? Ljubim vas. Aj, kako ste vi zločesti. To si nisam mislila. Noćas ću, draga, tebi šaptat nježne riječi. Noćas ti moram reći koliko te ljubim ja.
vi o meni mislite? Suseda, kaj je to gore? Tučeju se. Ja bi te zadavio kad bi se to smelo. Gdje, France? Kaj, France? Čekaj, da ti ga... Čekaj, smeli oka stisnuti, a već mu drugi počne pipati ženu. Franjo, čekaj. Franjo!